40 tau e mokemoke ana, 40 tau e ngaro atu ana i tōna papakāinga. 40 tau kāre a Ngāti Awa te iwi i reira ki te whakamahana i a ia i roto i ōna tikanga o Ngāti Awa. Nō reira, e koro e, kai te aroha atu mātou ki a koe. E ai ki ētahi o ngā kaumātua, kāre rātou i whakaae. I runga i te mahara mai i te wehenga mai i konei i Whakatāne ka haere ki Poihākena, ka tīmata ngā mahi tūkino. Haere ki wāhi kē, pērā anō, tae atu ki Ōtipoti, ka haere tonu ngā mahi tūkino. Nā, ka whakaaro ētahi o ngā kaumātua o konei, waiho atu. Auē, auē, taukuri e, kei te tangi atu, kei te tangi atu.